Idol Dennis, plus you man. Tinadayawan ti DSWD Field Office 1 to opisina ni Governor Marcos Quintilima nga Gio iti Ilocos Norte. Mismong inawat ni Governor Celia Arneta Marcos iti award na Gawad Serbisyo Award para iti opisina ti Gobernador iti probinsya. Mas iti opisina ti Gobernador may payanpay iti nadakama at pamadayaw ti limang LGU kas iti Adams, Badok, Batat, Ingras, Kenti, Marcos. Namuan nga tinasaw pamadayaw ket ipapaay ti DSWD kas pamidbig kaya iti kabinulig kaya ito nga may ipapaay ti serbisyo iti tiyempo iti rigat wenno parikota wenno emergency cases kaya iti pasama ken iti probinsya ti Ilocos Norte na ipapaay kanina kamat ng LGU ket iti opisina ti Gobernador tinasaw pamadayaw kabuti suporta dagito iti paray sa bisat ti bodega napakaidulinan dagiti bambanag amasapol kadagiti kakailan iti panahon iti digra wenno iti kalamidad baben iti relief prepositioning agreement wenno RPA ang nakatulong kinalisto iya pa nang ipaay iti serbisyo ang unaan na kabayatan iti disaster relief operations kabayatan na ket tinayomet ti Vice Governor Manotog iti naawat na pamatayo ti Gobernador kastameten dagiti limang LGU as best implementor ken social pension of indigent senior citizens kang nana iti iliti pinili. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News.